Nyob zoo rau tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no los kuv ntiaj teb txoj kev hlub kuj tau txais ib txoj me dab neeg tuaj ntawm ib tug niam phauj. Nws kuj hais tias chim chim lub siab thiab mob mob lub siab kawg nkaus. Yog ib txoj dab neeg kev hlub nkauj nraug tsis sib tau, vim yog yus pluag es kev hlub thiaj li poob rau luag. Es peb sib cog mus mloog tus niam phauj no zaj dab neeg ua ke nyob rau nram qab no, seb ho yuav txaus lom zem thiab tu siab mus zoo li cas. Kuv lub npe hu ua Paj Ntoo. Ua ntej tshaj plaws no, kuv thov los piav txog kuv niam thiab kuv txiv peb lub neej ua ntej. Lub sij hawm thaum kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyuam qhuav sib yuav, thaum nkawd tseem hluas hluas, sib yuav tau muaj li plaub lub xyoos, yug tau kuv muaj li peb lub xyoos xwb, ces kuv txiv twb mus yuav tau ib tug niam yau lawm. Thaum no yuav tau niam yau los lawm, kuv txiv thiab kuv niam nkawd haj yam sib ceg haj yam sib ntaus. Kuv txiv los kuv txiv tias kuv txiv zoo, kuv niam los kuv niam qhuas tias kuv niam neej tsa khov. Thaum twg sib ceg kiag lawm, kuv txiv qhuas hais tias kuv txiv tus niam yau mas thiaj li nquag, thiaj li tej lim. Nkawd sib sib ceg ua hnub ua hmo xwb, yeej tsis muaj peb hnub zoo li. Thaum no kuv txiv hais tias kuv txiv ua tsis tau kuv niam, los kuv niam kuj ua tsis tau kuv txiv lawm thiab. Koj los koj dhuav kuv, kuv los kuv ntxub koj. Ces kuv txiv thiab kuv niam thiaj li muab peb sib nrauj, kuv txiv thiaj li muab kuv thiab nrog rau kuv ob tug nus mauj rau kuv niam. Ces kuv niam ho coj peb mus yuav txiv tshiab, coj peb mus ua neej tshiab, coj peb mus ua Hmoob tshiab lawm thiab. Lawv sim me neej no txoj me kev ntsoj kev ntsuag mas tu siab tshaj plaws kiag. Yus txiv yus ib txwm swm swm muaj hlob muaj yau los yus tsis nco qab txhawj, tiam sis los txog rau hnub no yus niam coj yus mus nrhiav txiv tshiab, txawm yog hais tias tus txiv tshiab yuav hlub yus npaum li twg los hnub no ces yus zoo li tus me nyuam lav lawm xwb, nyob tsis muaj tswv. Lawv yim hlub yus los yus yim nco yus txiv, lawv yim hais yus los yus yim tu siab. Los mus txog rau xyoo 2013, lub sij hawm no kuv tab tom nto nto hluas nkauj, hais tsis cuag dag, kuv kuj tsis tshua tu kuv tus kheej, kuv kuj tsis qhuas kuv tus kheej thiab. Tiam sis muab hais lo lus tag nrho hais tias, hnav tau ib ce zam los kuv kuj phim cev zam thiab, rau tau ib txhais khau los kuv kuj phim txhais khau. Kuv lub me ntsej muag xoob xais kab lias tom txij nkawm. Hais txog qhov zoo nkauj xwb, kuj tsis nco qab swb leej twg, qhuas ua nas ej ntxiag xwb. Kuv yog ib tug neeg qaug quav sai sai rau txiv neej, yog ib tug neeg txom txom nyem siab ntsws. Ces nyob rau xyoo 2013 no, kuv thiab kuv cov viv ncaus peb txawm mus ua si. Ces kuv txawm mus ntsib tau ib tug hluas Hmoob Yaj, nws txawm thov tau kuv tus npawb xov tooj, nws thov tau kuv tus npawb xov tooj ces wb cia sib hu tas hnub tas hmo lauj. Nws pheej hais tias nws nyiam kuv kawg nkaus, ho nyob li ntawm kuv los kuv kuj nyiam nws kawg nkaus thiab. Nws kuj tsis yog neeg phem phem, nws kuj yog neeg zoo tha mab das. Tus tub hluas Hmoob Yaj no, nws niam txiv kuj muaj koob nrov npe. Nws tuaj tham yus mas, nws tuaj tsheb iav tsau mas tsuj pa av mas ncho pa lug ncho pa lug xwb. Mas yog nyob rau caij ntuj qhua muaj muaj pa av, nws tsuj tsheb mas ua nws tej me pa av mas ya ti nkaus puag saum tej ntsis ntoo npaum nkaus li tej lub npoos tawg xwb ntag. Ces nws los kuj zoo nraug thiab muaj nyiaj thiab, thaum no ces kuv nyiam nws lawm. Ua hnub ua hmo hu xov tooj tsis sib tso tseg, pw txog ntuj teb tag hmo los kuv tseem npau suav nrog nws tham. Tej hnub kuv los zaum kuv twj ywm ib leeg, kuv txawm xav tias, ab, ua cas kuv niam muaj txoj hmoo luaj. Lub ntuj niam coj txoj hau kev, kuv los ntsib kuv tus me hluas nraug no muaj nyiaj tag npaum li no. Nyob rau lub sij hawm no, kuv niam thiab kuv txiv peb yeej txom txom nyem heev. Tsis hais thaum ntawd los mus rau niaj hnub nim no los peb yeej txom txom nyem xwb. Ces kuv txawm xav hais tias, kheev lam yog hais tias nws lam yuav kuv, ntshe kuv yuav zoo siab heev. Kuv yuav hlub hlub kuv tus hluas nraug, kuv yuav hlub hlub kuv niam. Kuv yuav pauj kom tau tej txiaj ntsig uas thaum ub kuv niam ev kuv ua kab ua noog, ev nce toj nqis hav, pw da quav da zis nrog kuv. Kuv nyuam qhuav xav li no xwb mas twb zoo zoo kuv lub siab lawm ntag lauj. Kuv mas zoo yam li tus qav kaws yuav noj tsob ntoo nyob rau puag saum lub hlis xwb ntag. Xyov ua cas kuv txoj me kev cia siab yuav loj ua luaj li. Nws yog thawj thawj tug hluas nraug uas kuv xub tau tham nws, ces kuv lub me hom phiaj kuv muab teeb siab tshaj plaws, kuv hlub nws tshaj plaws. Kuv yog ib tug neeg ruam heev, kuv zoo nkaus li tus qav kaws xwb, tiam sis kuv yuav dhia kom nto roob nto tsua. Thaum no kuv tab xav ntsoov ntsoov hais tias ib hnub tom ntej kuv yuav yog nws tus poj niam, ib hnub tom qab tus neeg zoo zoo nraug no yuav yog kuv tus txiv, thiab kuv yuav tau nrog nws caij nws lub tsheb, kuv zaum kiag ntawm nws ib sab, ces wb caij tsheb cov me pa av tuaj tau hauv ntej ces wb muab tsuj kom nquag npho nquag npho. Ho yog tej qho muaj plua tshawv tsawv ces wb tsuj kom ncho pa lug npaum nkaus li lub npoos taw ntag. Kuv hlub hlub nws kawg, nws tuaj tham kuv tsaum twg mas nws yeej yuav txiv hmab txiv ntoo, yuav ub yuav no tuaj ntxias kuv niam thiab ntxias cov yaus tib si ntag. Ces muaj ib hnub nws txawm yuav tau ib co txiv hmab txiv ntoo, thiab nws coj tau ib tug phooj ywg tuaj thov kuv niam hais tias coj kuv mus ua si. Kuv niam mas kuv niam yog ib tug neeg nyaum nyaum thiab kuv niam kav kuv nruj nruj heev. Ces nws hais tias nws tuaj coj kuv mus ua si, nws tuaj thov kuv niam ces kuv niam hais tias ub, tej zaum tsis kam. Ces kuv nyiam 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 kuv niag hluas nraug thiab lauj, ces kuv txawm nrog kuv niag hluas nraug taij kuv niam ib kuaj ib kuaj thiab ntag. Kuv niam hais kiag li tod mas kuv niag hluas nraug tsis muaj teb mas kuv teb kiag tod tuaj xwb ntag. Kuv niam hais kiag qhov pem ces kuv tam sim lug kiag qhov nrad tuaj mus lawm xwb ntag. Ces thaum no kuv niam txawm kam, ces kuv thiaj mus coj kuv niag phooj ywg nrog kuv niag hluas nraug ib tug phooj ywg thiab, ces peb plaub leeg mus ua si ntag lauj. Thaum no twb tav tau hais tias kaum ib moos lawm, peb mus ua si ib hnub tav tau li hais tias 4 moos ntawd ntag. Ces nyob rau hnub no mas kuv niam yeej hu kuv heev lauj, wb mas wb hais tias mus thaj tsam li tav su ib ob moos xwb ces los. Tiam sis txog 3 moos los tsis los, txog 4 moos los tsis los, 5 moos los tsis los, kuv niam mas ib sij hu xov tooj rau kuv ib lwm xwb. Kuv xav hais tias kuv yuav txais kuv niam los kuv niam cem cem thiab, kuv niag hluas nraug hais tias kom txhob txais. Thaum no ces kuv nyiam kuv niag hluas nraug dhau lawm ces kuv cia li ncaj qha rau kuv niag hluas nraug phab lawm xwb, kuv yeej tsis quav ntsej kuv niam li lawm ntag. Muab hais txog lawm, kuv yog ib tug ntxhais uas phem tshaj plaws txhua tus. Kuv niam yog tus yug kuv kiag hauv kuv niam lub plab los kuv niam hlub kuv npaum li twg, tiam sis mas tus neeg tod mas kuv tseem hlub nws tshaj plaws. Nws hais tias kom txhob teb no ces kuv cia li tsis teb kuv niam lawm ntag lauj, kuv nrog nws ua phem rau kuv niam thiab ntag lauj. Nyob txog 5 moos ces kuv hais rau kuv niag hluas nraug hais tias peb mus tsev tsam ib pliag kuv niam cem. Ces nws hais rau kuv hais tias tej zaum kuv coj koj mus yuav. Kuv hais tias koj hais tiag ntag? Ces nws hais tias tiag tiag. Hauv kuv lub me siab mas zoo siab tshaj plaws, tos kuv nco xwb kuv twb dhia ib plhaw txij ntua hauv caug mam li rov qab txawb ntua. Ua cas kuv yuav zoo siab tag npaum. Kuv hais rau nws hais tias ub, tej zaum tsis tau, kuv niam hlub hlub kuv thiab kuv niam qhov loj xwb. Yog kuv cia li mus yuav koj lawm, wb cia khiav tom yog kev yam ncua no mus lawm na. Yog kuv niam paub ntshe kuv niam yuav cem kuv heev. Nws txawm hais rau kuv tias tsis ntshai na, koj pheej yuav ntshai dab tsi, tsis dua peb xwb mas nrog kuv mus. No ces peb nrov poog rau hauv nws lub tsheb, ces nws muab kuv niag phooj ywg thiab nws niag phooj ywg xa coj los cia kiag tom nkawd ob lub tsev, thiab muab kiag nws niag phooj ywg xa rau tom nws lub tsev, ces wb ncaj qha los mus ntag. Peb lub tsev mas nyob kiag rau ntawm kev xwb, ces nws xa dhau plaws, ncho pav lug dhau plaws peb lub tsev mus rau tod lawm. Kuv hais rau kuv niag hluas nraug Hmoob Yaj ntawd hais tias koj los dab tsi tom no nres puag pem? Nws hais tias kuv twb hais rau koj ne, kuv coj koj mus yuav. Qhia rau koj paub, kuv nyiam koj heev, kuv hlub koj heev. Txawm yog hais tias hnub no wb mus ua si xwb, kuv cia li coj koj mus ua kuv poj niam los koj txhob poob siab, kuv yeej hlub koj kom tsim nyog. Nws lam hais xwb, nws tsuj tsheb mas ceev li ceev los txog kiag tom ntej no ces nws txawm hais rau kuv hais tias puag ta mas hais mas hais li, tiam sis uas kuv cia li coj koj los li no lawm, uas kuv niam thiab kuv txiv nkawd uas twb tsis tau paub hais tias kuv coj koj mus yuav. ces koj nrog kuv wb mus nrog cov phooj ywg haus npias kom txog thaj tsam li 10 moos rau 11 moos, es kom koj niam los lawv txhob tuaj nrhiav txhob tau, kuv niam thiab kuv txiv lawv los twb lig lawm kom lawv paub hais tias kuv coj poj niam mus. Ces kuv txawm hais tias, Aws, thiab no ntag, kuv mam mloog lus tsis mloog lus. Hais txog qhov yuav txiv mas kuv nrawm nroos tseem nrawm tshaj dev tsuj ncaig lawm thiab. Kuv mam tsuj nws qab xwb tawm ib tsuag ib tsuag mas ua nws khau hle tag nrho. Ces kuv txawm nrog nws cov phooj ywg haus npias haus haus txog 10 moos. Kuv niam mas ib sij ib tsab xov tooj, ib pliag li 5 nas this hu ib lwm, tej zaum mas li 2 nas this xwb mas hu ib lwm. Tag nrho kuv niam cov xov tooj hu tuaj rau kuv yog 300 tawm xaim. Thaum no kuv hlub kuv niam dhau lawm, kuv xav tias eb, tsam kuv niam tu tu siab, kuv niam quaj quaj, nws txhawj txhawj kuv, nws nrhiav nrhiav kuv, es yog kuv tsis txais kuv niam thiab ces kuv niam haj yam txhawj, ces kuv txawm txais. Kuv nyuam qhuav txais kiag kuv niam xwb, kuv niam lub suab twb quaj mhlav hauv xov tooj tuaj lawm. Kuv niam hais kuv hais tias, Me ntxhais, koj mus dua qhov twg lawm, ua cas koj tsis los tsev? Kuv hais kuv niam hais tias, Niam, koj txhob txhawj os, kuv nyob muaj chaw lawm os, kuv nrog kuv tus hluas nraug nyob ntawm no. Nws hais tias, Koj nyob qhov twg? Kuv tuaj nrhiav koj. Kuv hais kuv niam hais tias, Niam, koj txhob tuaj, kuv niag hluas nraug no nws hais tias nws coj kuv mus yuav lawm no, seb nws yuav puas tsheej kuv. Yog tsis pom kuv los no ces kuv mus yuav txiv lawm no na. Kuv txawm hais no rau kuv niam. Kuv niam cia li tsa suab hlo quaj tam sim ntawd. Kuv niam muab kuv cem cem hais tias ua cas kuv yog ib tug ntxhais tsis txim txiaj. Kuv nrog lawv mus ua si xwb, kuv cia li caum lawv mus lawm, zoo rau lawv hlub kuv. Ib ntsis thaum lawv tsis hlub kuv lawm, kuv tsis paub hais tias kuv twb tsis muaj txiv lawm los ua cas. Txiv los txiv tshiab xwb, tsam ib ntsis muaj plaub muaj ntug, txiv tshiab tsis nres. No ces thaum no kuv niag hluas nraug txawm los chua ntia lub xov tooj tham lawm ntag lauj. Kuv niag hluas nraug no mas cas hais qab loj tsawv hais no rau kuv niam thiab, hais rau kuv niam tias, Niam tais, hais rau koj paub na, koj tus ntxhais ces kuv coj los ua poj niam lawm ntag, tab sis tseem coj tsis tau txog tsev os, ib pliag tom ntej no ces coj txog tsev lawm ntag. Es seb koj yuav nyiaj npaum li cas no qhia kuv. Kuv kuj muaj kwv tij coob thiab, kuv mam li hais kuv cov kwv tij, peb niam peb txiv yog neeg nplua nuj no, yeej tsis ob ev leej twg li na, yuav yuav poj niam xwb na. Seb koj xav yuav nyiaj npaum li cas ces qhia na, es peb mam li nqa nyiaj tuaj rau koj na, niam tais na. Kuv niag hluas nraug no thaum ntej mas kuv xav tias nws yog neeg zoo thiab. Kuv xav tias nws yog neeg nplua nuj, tej zaum nws yog neeg txawj ntse, tiam sis nws yog neeg nplua nuj siab ruam lim hiam khav theeb. Nws cia li hais lus loj loj li ntawd rau kuv niam, ces kuv niam cia li muab xov tooj tua kiag lawm. Ces npaj no wb mus txog ntua tom kuv niag hluas nraug lawv lub tsev. Nws niam thiab nws txiv tseem tsis tau pw, tseem zaum ob tug tawm hws lug saib nas hauv tsev. Wb mus txog ntua, kuv niag hluas nraug twb nqis tsheb kiag, uas kuv twb tsis kam nqis, nws los cab kuv kom wb nqis tsheb kiag. Ces wb mus hauv tsev, peb lub tsev yog lub no. Wb mus txog ntua xwb ces nws niam thiab nws txiv pom dheev, ces nws niam thiab nws txiv ua ntsej muag tuag tag, ua ntsej muag ntaus hlau tag rau wb. Nws niam thiab nws txiv hais rau nws tias, Me tub, koj coj tus ntxhais ntawd koj los ua dab tsi na? Nws hais rau nws niam thiab nws txiv hais tias, Niam, kuv coj tus no los ua kuv tus poj niam. Tam sim ntawd xwb ces nws niam thiab nws txiv mas lam qab pis tsis muaj mas lam qab pis, cem tsis cem xyov nws hais nws dab tsi li. Ib kuag lus Nplog ib kuag lus Hmoob tuaj rau kuv lawm li. Cem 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 cem, hais tias kom nws cia li xa kuv rov qab, kom nws tus tub cia li xa kuv rov qab, cas tsis txim txiaj li. Tsis paub hais tias nws tus phauj tus ntxhais twb tos tos nws lawm, ua cas pheej tseem coj kuv los lawm thiab. Ntau ntawd los kawm tsis tau tas, hnub nyoog nyuam qhuav 15 16 xyoo xwb twb tsis tau paub hais tias nrog poj niam pw es yuav tig xub ntiag sib puab los tig nraub qaum sib npuab, es cia li yuav poj niam los lawm es yuav tig qhov twg sib npuab no lawm. Ob, thaum no ces nws niam thiab nws txiv ua heev dhau lawm lauj, mas lam qab pis tsis muaj mas lam qab pis xyov nws hais nws dab tsi li lauj. Nthe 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 ces zaum no kuv paub hais tias ub tsis khwm lauj. Kuv thiaj li hu xov tooj rau kuv niam thiab kom kuv txiv lawv tuaj tos kuv. Ces thaum no kuv niam thiab kuv txiv lawv thiaj li tuaj tos kuv. Ces kuv niag hluas nraug no ces hais rau kuv hais tias, koj mus na, peb hnub tom ntej no xwb ces kuv tuaj tos koj tiag ntag, txawm li cas los hnub no thov zam txim ntau. Ces kuv niam thiab kuv txiv peb cia li los tsev lawm. Kuv tos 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 nws txog ntua rau hnub thib peb. Los txog rau hnub thib peb ua cas kuv niag hluas nraug ntawd nws txiv thiab nrog rau ob tug kwv tij nrov voog tuaj nres nkaus ntawm qhov rooj. Kuv txawm cia siab hais tias, npaj no lawv caij tsheb tuaj tos kuv lawm ntag lauj. Kuv twb luag luag npais npais rau kuv niam, luag luag tawm nkag rau nraum tsheb ua ntej los, tiam sis ua cas lawv cia li los txog kiag rau hauv tsev, lawv thau kiag tau ib qho nyiaj. Qhov nyiaj ntawd ces yog 3 lab thiab 5 xees. Nws cia li cev rau kuv niam thiab hais rau kuv niam hais li no hais tias, Na, hais li no rau koj ua niam thiab, qhov me nyiaj no tsis yog hais tias saib tsis taus nej es yuav muab coj los ua chaw dub muag chaw sib kav theeb. Tiam sis thov zam txim ntau, hnub ib wb niag tub es tsis paub tab dab tsi es cia li tuaj muab koj tus me ntxhais coj mus li ntawd lawm, es ntshe koj tus me ntxhais yuav poob plig lawm es muab qhov me nyiaj no yuav ob lub niag qe thiab yuav ib tug niag qaib hu nws plig xwb. Ho nyob li ntawm kuv tus tub ces nws kawm ntawv tsis tau tiav, tej zaum kuv yuav tsis tau pub yuav koj tus ntxhais. Kuv tus tub no nws hnub nyoog tseem me, koj tus ntxhais los hnub nyoog tseem mos thiab. Ces nkawd kev txawj kev ntse lub neej tom ntej tseem tsis tau kawg, tso nkawd kawm nkawd ntawv ntag. Ho nyob li ntawm kuv tus tub ces hais li no rau koj, kom koj tus ntxhais tsis txhob hu tuaj lawm. Kuv txiav tu nrho tsis pub nkawd sib tham tsis pub nkawd sib yuav li lawm ntag. Txawm yog hais tias koj tus ntxhais yuav yuav kuv tus tub los kuv yeej tsis pub kuv tus tub yuav koj tus ntxhais, ho kuv tus tub yuav yuav koj tus ntxhais los kuv yeej txwv tu nrho kom kuv tus tub tsis pub yuav koj tus ntxhais li ntag. Kom nkawd rau rau siab nyias kawm nyias ntawv hnub qab nram ntsis, yog hais tias nkawd kawm ntaub kawm ntawv tiav, nkawd mam pes pib nkawd lub neej, nkawd mam pes npaj nkawd lub me neej. Ho kuv tus me tub ces hais li no na, kuv tus me phauj nws muaj ib tug ntxhais, tam sim no mas lawv twb tos tos kom lawv coj kuv tus me tub mus yuav tus phauj tus ntxhais lawm. Txawm yog tam sim no hnub qab nram ntsis nws kawm ntaub kawm ntawv tiav los ntshe kuv yuav tsis pub yuav koj tus ntxhais lawm os, kuv yuav coj mus yuav kuv tus phauj tus ntxhais lawm os. Hais tsuag tsuag li no xwb ces cia li feej hlo rov qab lawm. Sim neej no cov neeg muaj nyiaj mas hais lus tau muaj plhus tshaj plaws kiag. Chim chim kuv siab, kuv xav zoj hais tias niag tsov tom hluas nraug, koj twb tias peb hnub koj yuav tuaj yuav kuv, ua cas peb hnub tuaj thim lus thiab tuaj xa kuv lawm xwb. Peb nyuag lab tsib nyiaj no xwb na, tsis kav yuav mus kav tau kuv lub me npe hluas nkauj kom tag tiam neej no. Kuv nthos nkaus xov tooj hu kiag rau kuv niag hluas nraug. Thaum no mas kuv quaj lug lawm. Kuv kev quaj kev cem kuv niag hluas nraug hais tias, koj twb hais tias peb hnub xwb koj tuaj nqis tsev hais kuv no ne. Ua cas txog rau hnub no twb yog hnub thib peb lawm, koj tsis yog tuaj nqis tsev hais kuv, es koj niam thiab koj txiv lawv cia li tuaj muab nyiaj them kuv, hais kom kuv txhob yuav koj, koj txhob yuav kuv xwb. Nws kuj sis li hais tias cas ua txuj quaj quaj thiab ntag lauj. Cas nws qhuas qab qhuas tsog hais tias nws mas niam hlub hlub kuv npaum ub npaum no ntag, tiam sis mas vim yog nws niam thiab nws txiv tsis pom zoo xwb. Qhov nws niam nws txiv tsis pom zoo mas vim yog hais tias lawv muaj ib tug phauj, muaj ib tug ntxhais mas tseev kom nws pes yuav nws tus phauj tus ntxhais xwb, es nws niam nws txiv thiaj tsis pub yuav kuv. Nws mas niam cav ua txuj quaj dhi rau ub rau no, xyov nws poob kua muag los tsis poob kua muag thiab lauj. Ces tau ob peb hnub xwb, tos kuv nco, nws txawm siv tshwm plaws ntawm kuv qhov rooj lawm. Kuv hais tias tuaj dab tsi? Nws quaj luag lawm rau kuv lawm ntag lauj. Sim me neej no kuv nco koj dhau lawm tus hlub. Kuv txiav txim siab phauj tus ntxhais ces kuv tsis yuav lawm, kuv tseg tsis tau, kuv yuav koj xwb. Kuv hais tias ntuj, txhob mus khav khav theeb li koj, zaum ib koj twb muab kuv coj mus ib zaug xiam thaj tag. Koj niam thiab koj txiv nkawd twb ntxub kuv npaum li no na, yog koj tseem yuav kuv thiab wb yuav ua neej li cas? No los nws qhuas hais tias wb sib yuav tau lawm mas nws yuav coj kuv mus npaum ub npaum no, coj mus nyob qhov ub qhov no ntag. Nws rov qab tuaj ntxias kuv lauj, yuav ub yuav no tuaj rau kuv. Nws rov qab hu xov tooj nrog kuv tham lauj, hu ib hnub ib hmo, ib hnub ib hmo ces hu muaj li plaub tsib caug xaim xov tooj nkaus li, tham tas li. Ces tham mus tham los lauj, ces kuv rov qab qaug quav rau kuv tus hluas nraug no dua lawm, zaum no yog zaum thib ob. Ces nyob rau li zaum thib ib mob tsis tau txaus thiab, rov qab los mus rau zaum thib ob, cov neeg ruam ces yog kuv ntag. Zaum thib ib Cav tsis zeem thiab zaum thib ob nws tuaj hais lus zoo tshaj qhov qub. Kuv txawm xav hais tias ntshe yog tiag tiag, kuv rov qab qaug quav rau nws lawm thiab lauj. Zaum me no mas kuv tseem qaug quav hnyav tshaj qhov qub lawm thiab. Kuv niam thiab kuv txiv lawv ntxub ntxub nws hais tias nws ua li ntawd rau kuv lawm, tsis tas li ntawd nws niam thiab nws txiv ua saib tsis taus peb lawm. Ib qho ntxiv, nws hais lus rau kuv nws khav khav theeb, ces kuv niam cem cem kuv, tiam sis kuv los kuj zoo li kuv thiab. Kuv yog ib tug ntxhais tawv ncauj heev, kuv yog ib tug ntxhais tsis xav tos ntej tos qab, lub qhov muag ntsia ntsoov rau puag tim lub hnub qub ces rhais ruam mus lawm xwb. Yeej tsis paub hais tias muaj qhov zeb muaj qhov tsua, muaj kwj deg kwj ha, muaj pob zeb pob tsuas. Pom lub hnub qub ci ci nyob rau puag tid, ces yeej mus kom txog xwb ntag. Zaum no kuv rov qab tham nws hnyav tshaj qhov qub tuaj lawm, wb rov qab sib hlub tshaj qhov qub tuaj lawm. Wb sib tham los mus tau li peb lub hlis tom qab, ua cas muaj ib hnub tsis pom nws hu xov tooj rau kuv lawm. Tau kuv nco xwb, nws sam sim muab kiag nws tus me poj niam uas yog nws tus phauj tus ntxhais muab duab coj los tso pawg pes lug nyob rau hauv Facebook lawm ntag. Nws sau kiag ib tsab ntawv rau kuv hais tias thov txim ntau na tus hlub, qhia rau koj paub tiam no ntshe yog wb txoj hmoo tsis txog es kuv yuav poj niam lawm mog. Hnov lawm tod es koj ua ib siab suav hais tias kuv tuag lawm. Es ua tsaug na, txoj me kev hlub dhau los koj nim ua zoo rau kuv kawg. Lub me ntiaj teb no kuv yuav muab koj nco mus kom tag ib txhis. Sim neej no chim kuv siab tshaj plaws kiag, ua cas tib pliag ntshis tib ntsais muag xwb cia li txais ib tsab ntawv hais tias wb sib tso hnub no lawm. Mob mob kuv siab. Sim neej no cov me viv ncaus thiab cov me phooj ywg txhua tus, thaum kuv nyeem kiag nws tsab ntawv tag nrho li no, kuv pom nws cov duab tso rau hauv Facebook zom pes zaws ua rau kuv ib ce caws yaum pes zaws tuag kev tsig rau hauv txaj. Mloog mas zoo li dim zis tsis thooj dim quav tsis yog. Quaj yws ywb rau ub rau no sawv tsees zoo nkaus tes taw caws yawm pes daws rov qab zaum ntua. Zaum ntua zoo li ua tsis tau pa, rov qab sawv tsees. Sawv tsees zoo nkaus ntiaj teb kiv pes yees qhov muag daj vog rov toog rov qab rau saum txaj. Mob siab tiag tiag hauv kuv lub me siab, ces kuv xav sau nra mus thawj kiag kuv niag me hluas nraug. Kuv xav xuas riam hnov kuv tus me hluas nraug nplooj siab tawm los, muab las ntsev seb nws puas hnov hais tias mob kuv npaum li twg. Lawv sim me neej no hais txog qhov zoo nkauj zoo nraug xwb, lawv tej me poj niam yus yog tus noj hlo, yus yog tus tshaj plaws lawm. Lub me cev los kuj sis hais tias loj siab, caj npab tes taw los kuj ntuj ntoob, pob tais los kuj dav fo, pob tw los kuj dai vias, xub ntiag ob lub mis los kuj sis li hais tias mus kev pov rhawv rhees, hais lus los kuj qab zib. Tiam sis xyov ua cas txoj hmoo tsis muaj, txawj xaiv los ua neej, tiam sis tsis txawj xaiv los yug. Yus yug los mus rau niam txiv txoj kev khwv noj khwv haus ua liaj ua teb, tsis poob rau saum pawg nyiaj pawg kub. Yus txom nyem npaum li twg los niam txiv pab tsis tau. Yus muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv los niam txiv nres tsis laib. Ho nyob li ntawm luag, luag nim yug los nyob rau saum pawg nyiaj pawg kub. Tej me tub me nyuam txoj kev hlub raws li siab xav, xav tau dab tsi ces tsuas yog tau tes xwb. Ces luag yeej tau yam uas luag xav tau ntawd lawm. Chim chim kuv siab, kuv ces ua neeg voj neeg vwm zoo nkaus li neeg phim npab. Hauj lwm los kuv tsis xav ua, lauj kaub tais diav los kuv tsis xav ntxuav, ntaub ntawv los kuv tsis xav mus kawm. Txawm yog pw kiag xwb los kuv twb tsis xav ntxuav tes ntxuav taw. Noj mov xwb los kuv twb tsis xav xuas diav hais, xav xuas tes tsuab lawm xwb. Kuv niam cem cem kuv hais tias kuv yog ib tug ntxhais tsis mloog lus, kuv tsis mloog kuv niam nkawd hais kuv thiaj li mob siab. Yeej yog lawm tiag, yeej vim yog kuv tawv ncauj dhau lawm txog thaum kawg kuv thiaj li tau quaj ib leeg. Chim siab heev lawm os lawv, kho siab kuj khuav xwb. Thaum no ces kuv mob siab nyob rau zaum ob no, ces kuv xav tuag lawm xwb. Kuv ib ke xav tias zaum ib kuv twb paub nws lub siab lawm, Ua cas kuv haj tseem yuav tseg rau nws noj zaum ob dua thiab es tshuav ib kuag txha lawm xwb. Ces kuv niam ho muaj ib co nus uas yog peb cov dab laug nyob rau nram Lav Xaus. Ces kuv txawm mus nrog cov dab laug lawv nyob tau ob peb hnub, pov pob kom tag lub tsiab peb caug tso kuv mam rov qab los tsev seb kuv lub siab puas nqig. Ces kuv txawm mus ntsib ib tug hluas nraug Hmoob Thaib ntag. Tus hluas nraug Hmoob Thaib no, nws muaj hnub nyoog thaj tsam li 31, 32 xyoos, nws yog ib tug nraug laus twb mus kawm nyob rau teb chaws Amelikas 5 lub xyoos lawm. Nws tsis kav hais tias keej hais lus Amelikas kawg thiab lawm, hais lus Amelikas thaum twg mas hais lus tshau lug tshau lug, nrov xi xe xi xe nkaus xwb ntag. Nws kuj zoo nraug thiab kuj hais lus ntxim nyiam thiab. Nws hais lus mos mos nqees lawm txawj txawj hlub kuv kawg. Nws nug kuv tias peb nyob qhov twg, ces kuv txawm qhia hais tias peb tsis yog nyob hauv zos no, tiam sis peb cov dab laug ces yog cov ntawd, ces peb cov dab laug ces lawv yog neeg nplua nuj muaj nyiaj. Ces nws los nws kuj ho paub peb cov dab laug lawv tag nrho thiab, ces kuv tsis nco qab qhia rau nws hais tias cov muaj nyiaj ntawd mas yog kuv dab laug lawv xwb, ho peb txom txom nyem. Ces kuv txawm piav piav kuv cov niag dab laug rau nws xwb, ces nws txawm ub paub lawm paub lawm, ces kuv cia li tsum xwb ntag lauj. Wb sib tham tau peb hnub nws hlub hlub kuv kawg, yuav me tsoom ris tsoom tsho. Thaum nws yuav mus tsev, nws kuj muab tau 10,000 nyiaj npaj thiab yuav tau ib ce khaub ncaws rau kuv. Thiab nws txawm hais rau kuv hais tias, me noob, koj nyob ces ua siab ncaj na, kuv rov qab mus tim tsev lub 2 hlis 2015, ces kuv rov qab tuaj yuav koj. Kuv hais tias puas tiag mas, nws hais tias tiag hos. Kuv mas zoo siab tshaj plaws kiag thaum kuv hnov deev nws lo lus ntawd xwb. Kuv mloog kuv tus kheej mas zoo nkaus li kuv ya kiag rau puag saum ib nta ntuj, zoo nkaus kuv ya ntsuj yees, zoo nkaus cov niag noog liaj lus ya rau puag saum ntuj xwb. Kuv mloog zoo nkaus lub ntiaj teb no kuv pom tag nrho lawm. Nyob rau sab teb chaws Thaib uas kuv twb mus tsis tau txog, tiam sis kuv tus hluas nraug no nyob rau sab tim teb chaws Thaib, ces twb ua rau kuv pom lub teb chaws Thaib zem zuag zem zuag. Lub teb chaws Thaib nws yog lub teb chaws vam meej, yog hais tias kuv mus pom yog kuv tus hluas nraug nyob tim Thaib ntawd los yuav kuv, ces ntshe kuv yuav mus pom lub teb chaws Thaib ntshe yuav vam meej heev, ntshe kuv yuav zoo siab heev no. Kuv tus hluas nraug rov qab mus tsev lawm, nws kuj yuav tau khaub ncaws khoom noj ib yam me ntsis ib qho me ntsis rau kuv. Kuv zoo zoo siab kawg. Kuv mus zaum sab iav mas kuv zoo nkauj rhib, kuv zoo nkauj tshaj plaws txhua tus. Tig saib sab twg los kuv niam luag ntxhi, tig saib xub qwb tuaj los kuv niam luag nyav. Tej thaum kuv mus zaum nyob rau nram chav dej lawm, kuv muab xov tooj coj los thaij kuv daim duab, ub kuv tseem zoo nkauj kawg thiab as. Txhua txhua hnub kuv thiab kuv tus hluas nraug Hmoob Thaib wb yeej sib sau ntawv hauv message, yeej sib tham nyob rau hauv Fev txhua hnub txhua hmo. Zoo zoo kuv siab ces kuv los pw pw txog ntuj teb tag hmo, mas kuv tseem sawv mus noj mov tag ib taig mov ces kuv mam li rov qab los pw. Tej thaum mas pw pw txog ib tag hmo, kuv tseem mus ntsis plaub hau mus saib iav, tham qhov peb tib si kuv mam li los pw. Thaum no mas kuv mloog kuv tus kheej, mas kuv yeej xav kiag tias ib hnub tom ntej no kuv yeej yuav mus ua neej nyob rau sab Thaib. Ces kuv twb pib xyaum hais lus Thaib lawm ntag. Lawv tso kiag nam Hmoob thiab nam Nplog ces kuv yeej tsis saib, kuv yeej mus saib kiag nam Thaib nkaus xwb. Lawv mas tsis paub hauv kuv lub siab, mas kuv lub hom phiaj, kuv xav xyaum lus Thaib. Ntshai tsam ib hnub kuv mus rau Thaib teb lawm es kuv tsis txawj hais lus Thaib. Kuv mas yog ib tug neeg ruam tshaj plaws ntawm txhua tus, tiam sis kuv tab xav tias kuv ntse tshaj txhua tus. Raws li ib txwm kuv ua dab tsi mas kuv yeej tsis nco qab ceev faj hais tias tsam raug kuv los yog tsam muaj kev puas tsuaj txog rau qhov tag neej txoj sia. Caij tsheb cav mas kuv ntswj ua nws ncho paj lug npaum nkaus cov me nyuam laib xwb ntag, tsis nco qab ntshai tub qaug leej twg. Tiam sis txij li thaum kuv paub kiag kuv niag hluas nraug Hmoob Thaib no mas, ub yuav, kuv mas txawj mloog lus tshaj plaws li. Kuv ntshai ruam mas kuv loj xov ntshai tsam ib pliag kuv ntshai ruam qis qis mas kuv cov niag ntsis ntiv taw cia mus dawm av, kuv cia li ntog kuv cia li tuag lawm. Kuv tshais ruam mas siab tsis siab loo, nqa puag saum hauv caug mam li txawb rau tod, caij tsheb cav mas nkag lej ib nkag lej ob, nruj ris nruj ris. Kuv niam nrog kuv caij tsheb cav thaum twg mas kuv niam hais tias mus kom nrawm me ntsis, kuv muaj hauj lwm maj. Kuv hais tias ab niam, pais ces ceev as tab lais lawm maj mam thiaj li tsis ua cas. Mus kawm ntawv mas tsheb los puag tod los xwb mas kuv zam puag nram hav khaub lawm, tsam ib pliag tsheb cia li muab kuv nrau. Mus nqa dej puag tom tej mus ntsia fais fab mas kuv yeej tsis kam ntsia kiag. Kuv xav tias tsam kuv ntsia fais fab, fais fab cia muab kuv xov, kuv muab cov niag ciaj ntoo mus tais tib si kuv mam li muab coj mus ntxig rau xwb. Sim neej no mas lawv cov neeg ruam tsab ntse mas yog kuv tiag. Qhov kuv zoo siab tshaj plaws yog kuv tus me hluas nraug lub suab hais rau kuv hais tias, me koj niam mos liab. Kuv hais tias ua cas koj ho muab kuv hu li ntawd? Nws hais kuv hais tias koj ntxim hlub heev, es ib hnub tom ntej no wb sib yuav koj yuav muaj me nyuam ntxim ntxim hlub ib yam li koj, ces kuv yuav muab koj hu li no lwm hnub kuv thiaj li swm. Kuv hais tias puas tiag mas? Nws hais tias tiag hos. Nws lo lus twg los hais rau kuv ntxim siab, hais lo lus twg los ua rau kuv ntxim plawv. Los mus txog ntua rau lub caij nyoog nws tseem hais tias nws rov qab yuav tuaj yuav kuv lawm. Ces nws yuav tuaj mas nws yeej tsis hu kuv, yeej tsis qhia kuv paub li, tsis ceeb toom rau kuv pom li. Kuv yeej paub lawm hais tias nws txhob txwm tuaj nyas qhuav ntxias kom pom kuv thiaj paub kuv hais tias kuv zoo li cas. Ces tos kuv nco xwb, ua cas xwb tsav tsheb nrov vij vug tuaj tshwm plaws ntawm qhov rooj. Ces kuv niag hluas nraug thiab nws ib tug dab laug nyob rau pem Vias tuaj txog ntua ntawm peb. Nws kuj yuav tau khoom, yuav tau ris, yuav tau tsho, yuav tau khoom noj khoom haus ntau yam tuaj rau kuv thiab. Ces nws txawm tuaj pom peb lub me tsev, kuv niam peb nyob tib lub me tsev nqeeb khaub khaub hlab zoo nkaus lub niag cooj os xwb. Nws ncig ncig peb qab vaj tsib taug tag, kuv muab tog rau nws zaum los nws tsis kam zaum li. Nws los sawv tau thaj tsam li 30 nas this xwb, ces nws txawm hais rau kuv hais tias, Me noob, tij muaj hauj lwm thiab ces tij mus hauj lwm lawm, ib pliag tij mam li rov qab los saib koj na. Kuv hais tias, Koj twb tsis tau nrog kuv haus dej thiab nrog kuv tham pem ib pliag es kuv tseem yuav nco koj ne. Nws hais rau kuv hais tias, Me noob, siab ntev mas, kuv hauj lwm ntau ntau thiab es kuv mus tib pliag kuv mam li los. Nws ncaj qha nkag kiag hauv tsheb ploj ntais tom tog tsev lawm, kuv nrov voog nplaim tsaus nti nkag kiag hauv tsev, muab kiag cov khaub ncaws nws yuav tuaj rau kuv coj los sim hnav. Zoo kuv siab tshaj plaws, sim neej no kuv xav kiag lawm hais tias hnub no kuv tsis tau nyob ze nws, tiam sis kuv twb tau hnav nws cev khaub ncaws. Kuv yuav hnav tos kom txog rau lub sij hawm tsaus ntuj nws rov qab pom kuv hnav nws cev khaub ncaws seb nws puas nyiam kuv thiab seb nws puas hlub kuv. Zoo kuv siab tsis zoo, kuv niam xav zoj hais tias tsam ib me ntsis saum no nws rov qab los nplaim tsaus nti li qub tsis qhia kuv paub li. Kuv mus thav tsuag tsuag ib txheej tshuaj ntxiv ntag. Thaum ntej mas kuv twb thav ib txheej tshuaj ua ntej rau kuv ntsej muag lawm, ces nws mus kiag lawm kuv zoo siab dhau lawm, ces kuv rov qab muab los thav kiag ib txheej ntxiv thiab. Kuv tos tos ib hnub tsaus ntuj los tsis pom nws los thiab, los mus rau kaj ntug tag kis rov qab tos dua thiab. Nws tuaj tim Nplog no, ces nws xov tooj tsis muaj xa nyas lawm thiab, ces kuj tsis pom qab yuav hu li cas, tsis pom qab yuav hu nws li cas lawm thiab. Kuv ces ntsia ntsoov xub ke, ntsia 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 kev du lug, zov rawv Facebook, zov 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 xov tooj mas yaig tag los tsis pom nws sau ntawv rau kuv tuaj li ntag. Sau pes tsawg tsab ntawv los nws tsis teb kuv li lawm thiab. Hnub thib ob ib hnub los nws tsis teb kuv, los mus txog rau tsaus ntuj thaj tsam li ntawm 7 moos 8 moos, nws mam li teb kuv hais tias, Me noob, thov txim os, tij twb xav tias tij yuav los saib koj, tiam sis tij muaj muaj hauj lwm es tij rov qab los mus tsev lawm na, nyob txiv txiv txiaj os. Kuv hais tias, Nws rov qab hais rau kuv hais tias, Koj puas tau sim cov khaub ncaws puas phim koj? Kuv hais tias, Kuv twb sim lawm, kuv nyiam kawg. Nws hais tias, Los yog koj nyiam no los ces hnub puav tij mam rov qab yuav tuaj rau koj na. Kuv hais tias, Aws. Kuv ces yeej teb qhov aws li aws xwb. Kuv hlub thiab kuv nyiam nws tshaj plaws, thiab kuv los kuj xav xav yuav nws lawm thiab. Los xyov ua cas kuv yog ib tug poj niam uas xav yuav txiv tshaj plaws. Yog tias ntsib tus phem mas kuj tsis xav yuav thiab, tiam sis ntsib tus zoo nraug ces kuv cia li xav yuav, cia xav yuav tuag li. Raws li kuv saib mas pom zoo nkaus nws tib leeg mas nim zoo tshaj txhua txhua tus li, yog tsis tau yuav nws ces zoo nkaus kuv sia cia yuav rho yuav tuag mus li. Ces kuv txawm hais rau kuv niag hluas nraug ntawd hais tias, koj twb hais tias koj tuaj yuav kuv no ne, ua cas twb txog lub caij lub nyoog koj rov qab ces koj tsis coj kuv mus? Nws hais rau kuv tias, me noob, kuv yeej nyiam koj heev, kuv hlub koj heev li. Kuv nyiam koj tshaj plaws. Lub neej tiam no txawm yog zoo li cas los kuv yuav tsum yuav kom tau koj mus ua kuv tus poj niam xwb. Tiam sis qhov loj tshaj plaws lawm, tam sim no koj nyuam qhuav muaj 17 xyoo xwb, tsis tau muaj 18 xyoo. Nyob rau peb Thaib teb mas yog yus yuav yus tus poj niam, hnub nyoog tsis tau nto 18 xyoo mas yuav txhaum kev cai. Ces kuv txawm hais rau kuv niag hluas nraug hais tias, ntuj, tam sim no kuv nyuam qhuav muaj 17 xyoo xwb es yuav thaum twg kuv mam li txog 18 xyoo? Tshuav ib xyoo diam ne. Kuv tos koj ib hlis xwb twb ntev npaum li ib tiam es yuav cas tos ib xyoos. Nws hais rau kuv hais tias, siab ntev ntev mas me noob, li cas los kuv yuav tsum yuav koj xwb, ib xyoos ntxiv lawm xwb ne. Es nyob, yog hais tias muaj qhov twg txom nyem xav tau dab tsi los hais tij os, tij mam li pab koj. Kuv hais tias, aw. Ces nws kuj rov qab hais rau kuv ntxiv hais tias, me noob, ua cas koj niam cov nus nej cov dab laug na, lawv twb muaj muaj nyiaj kawg es lawv ho tsis pab kom nej muaj nyiaj thiab, ua cas nej yuav txom nyem ua luaj li? Kuv txawm hais tias, xyov thiab tiag. Nws hais rau kuv tias, rau rau siab kawm ntawv na me noob, lawv hnub koj kawm ntawv tiav lawm na, ces koj yuav tsis txom nyem li no lawm. Tam sim no tseem yog niam thiab txiv lub neej xwb ces ua siab ntev nawb mog. Uas kuv tsis paub hais tias qhov nws hais li ntawd rau kuv, yog nws nug hais tias kuv txom nyem ces nws tsis yuav kuv. Kuv haj tseem teb aw aw no rau nws xwb. Nyob rau zaum me no ces yog zaum wb sib ntsib nyob rau zaum kawg tsis muaj ntxiv lawm. Raws li yav tag nws hu kuv mas nws hu kuv hais tias me koj niam mos liab, tiam sis mas nyob rau zaum no nws cia muab kuv hu hais tias me noob. Nws mus zaum no lawm ces kuv sau ntawv rau nws los nws tsis tshua teb li lawm lauj. Sau 10 tawm tsab mas nws nyuam qhuav teb ib nyuag tsab. Tej thaum kuv hu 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 nws yuav ciaj yuav tuag, nws teb kuv ib nyuag tsab ntawv hais tias ua dab tsi. Ua mus ua los tom qab ces cia tsis teb lawm lauj. Plaub tsib hnub los tsis teb ib tsab ntawv li lawm. Sau ntawv rau nws, nws yeej muab nyeem tag lawm ntag, tiam sis mas nws yeej tsis teb kuv ib tsab rov qab li lawm ntag. Nyob nyob muaj ib hnub, nws cia sau ib tsab ntawv rau kuv hais tias, nyob zoo me noob tus neeg ntxim hlub, me noob tus me neeg me quav, ntiaj teb no koj yog tus neeg muaj nqis thiab zoo nkauj rau kuv tshaj plaws. Tiam sis qhia rau koj paub na, hnub no mus rau tom ntej koj txhob hu rau kuv thiab koj txhob sau ntawv rau kuv lawm. Tij twb muaj ib tug hluas nkauj lawm, tu siab tiam no koj muaj hnub nyoog tsis tau nto 18 xyoo, es tij muaj txoj kev hlub tsis tau nrog koj, tij muaj hluas nkauj lawm na, es tij twb yuav yuav poj niam lawm. Es tij zoo siab tiam no tij tau los paub tus neeg ntxim ntxim hlub li koj, kom koj rau rau siab kawm ntawv, lub neej tom ntej koj thiaj tsis txom nyem li koj niam thiab koj txiv lawm mog. Kuv nyeem tag nrho nws tsab ntawv xwb ces ntiaj teb kiv pes lees, kuv ntshau raws hlo txhos caug ntua hauv av. Tes taw ntas tag nrho. Thaum ntej mas kuv zoo nkaus li tus noog liaj noog lus ya yuj lias rau puag saum ib nta ntuj. Ya tag los kuv paub kuv tus hluas nraug. Hnub no kuv hnov dheev nws hais rau kuv hais tias, me noob, koj txhob tu siab mog, zoo siab tiam no wb tau los sib paub es kuv muaj hluas nkauj es koj txhob sau ntawv rau kuv lawm. Ces kuv zoo li niag dav los tis cia li poob thav saum ntuj los poob thav hauv av nrov poog lawm xwb. Chim kuv heev lawm lauj. Thaum no ces kuv tsa loo suab quaj tam sim ntawd, kuv niam dhia paj paws ntsos tuaj hais tias, ua cas koj cia li zaum txhos caug ntua zoo nkaus yuav yug me nyuam tom koj na? Kuv hais tias, niam, tam sim no duav los tag nrho lawm, tsis muaj ib qho zog li lawm, ib ce ntaug nphaws xwb. Chim siab tshaj plaws li mog ib tsoom me phooj ywg, ib tsoom me viv ncaus sawv daws. qhov tshwj xeeb tshaj plaws qhia rau koj paub ho tus me hluas nraug nyob rau sab Thaib teb. Hnub wb sib ntsib hnub ntawd yog hnub kuv zoo siab tshaj plaws. Tiam sis hnub kuv mob siab tshaj plaws yog hnub koj sau ntawv rau kuv hais tias kom kuv txhob sau ntawv rau koj lawm. Kuv mloog kuv tus kheej zoo nkaus kuv tsis muaj nqis ib qho li lawm. Kuv quaj paj paws ntso mus kiag rau hauv tsev rov qab mus saib rau daim iav. Raws li ib txwm thaum koj thiab kuv wb tseem sib sib hlub, kuv saib kuv hauv daim iav kuv ntsej muag nyias ntsais kab liag tos txij nkawm. Tiam sis los mus txog rau hnub no, koj tu kuv moo lawm, mob kuv siab tshaj. Kuv rov qab los saib kuv tus kheej, seb kuv puas zoo nkauj li qub lawm. Kuv lub ntsej muag ces ua pob thooj daws, zoo tam ntua li cov niag puav ntxi ntswg. Ntawm kuv ob tug kab liag ces zoo li cov neeg los hniav qhov ncauj sau ua hauv lawm xwb. Chim chim kuv siab, thaum me no ces kuv tsis nco qab ntshai tuag li lawm lauj. Mob siab zaum no ces rov qab yog mob siab zaum ob rau tus hluas nraug thib ob, tseem mob tshaj qhov qub tuaj lawm thiab. Tej me zog ces ntaug nphaws xwb, lauj kaub tais diav ces kuv yeej tsis kov, vaj tse kuv yeej tsis cheb, dej kuv yeej tsis nqa. Kuv niam thiab kuv txiv txawm yuav muab kuv cem npaum li twg los zoo nkaus kuv yeej tsis muaj siab tsis muaj ntsws, tsis nco qab hnov khib, tsis nco qab hnov mob siab. Thaum no ces mov los tsis noj, dej los tsis xav haus li lawm ntag. Yoo yoo yoo, yuag tag li. Mus taug kev nyob rau tom tej los yeej ncaj qha rau hauv plawv kev xwb ntag kom tsheb muab nrau tuag mus. Los ua cas tsheb los txog ntawd, tsheb pib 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 lem sab pem dhau mus rau tod lawm xwb. Lawv lub sij hawm thaum yus tsis xav tuag mas tsis hlob tsis yau, zoo nkaus tib pliag xwb cia li yuav tuag. Thaum yus xav xav tuag, nyob hauv plawv tsheb, los tsheb los txog ntawd tsheb tseem zam lawm thiab, mob siab tiag tiag. Kuv ua neej ces ywj fab ywj fwj, siab ntsws ces kub hnyiab tag. Kuv niam xav zoj hais tias ntuj aw kuv tus hluas nraug, kuv txoj me kev cia siab rau koj hais tias lub ob hlis ces yuav tau yog koj tus me poj niam, kuv yuav tau mus Thaib lawm ntag. Ua cas txog rau hnub no cia li ntxeev pho sab saud ua rau sab hauv lawm. Chim kuv siab heev lawm lauj. Kuv tej me viv ncaus ces lawv hais rau kuv hais tias ua cas ntu no koj yuav yuag yuag tib tug sib kha lawm xwb. Kuv hais tias nej tsis paub os, nyob twj ywm ces kuv ua pa kom haum tso, kuv lub plawv ces zoo nkaus yuav nres yuav nres lawm tiag. Lawv, thaum kuv nyiam nyiam kuv niag hluas nraug, kuv mus kawm ntawv, kuv saib kuv tus me hluas nraug lub xov tooj mas saib tsawg lwm los tsis txaus kuv lub siab. Thaum nws thiab kuv tseem sib tham, kwv txog ntuj teb tag hmo kuv sawv los noj mov, tiam sis nyob rau zaum no nws muab kuv tso lawm ces pw txog ntuj teb tag hmo, kuv los zaum quaj los zaum ntuav lawm xwb. Xav tias mus txoj kev no tod mus nrau ntoo kom tuag kiag, tib teg ntoo thawv thawv mob mob ces rov qab tsum lawm xwb. Kuv mob mob siab, kuv vwm vwm puag thaum lub ob hlis ti nkaus lub cuaj hli, muab hais txog ces kuv mob siab tau xya lub hli. Mob siab zaum no mas tsis pom qab zaum, tsis pom qab sawv, tsis pom qab muab txoj kev mob coj mus tso rau qhov twg li. Haus dej xwb los tub qaug, dej quas hniav xwb los tub qaug. Ces los mus dhau qhov no ntag lauj, kuv txawm sim rov qab pib ntua kiag ib tug hluas nraug lawm thiab ntag lauj. Thaum no ces kuv lub neej ces nyob rawv hauv Facebook xwb. Ua ntej kuv tsis tau tso kuv tus hluas nraug, kuv tus hluas nraug Hmoob Thaib tsis tau tso kuv, mas kuv cov plaub hau ntev ntev. Nws muab kuv tso kiag lawm ces chim kuv siab dhau lawm, kuv muab kuv cov niag plaub hau txiav twg nuav zoo nkaus cov niag poj ruam lawm lauj. Kuv xav tias zaum no kuv ua neeg liam kiag, ua neeg zoo los tsis tau qab hau dab tsi. Ces kuv muab kuv cov niag plaub hau txiav lus tsawv ntag lauj. Kuv rov qab tso duab Facebook, puv nkaus hauv Facebook. Kuv los xyov ua cas npav ngaib tag npaum li thiab tos ib sij hawm mob siab ib zaug. Ces muaj ib hnub muaj ib tug hluas nraug Hmoob Lauj hu xov tooj tuaj rau kuv ntag lauj. Nws cia los sau ntawv kiag rau ntawm kuv cov duab, ib sij sau ntawv ib sij sau ntawv. Nws tso duab tuaj los kuj zoo nraug thiab, tib tug me cob xub ntxiag, de ncauj mas kuj nyias ntsais hniav kuj dawb paug thiab. Wb sib tham hauv Facebook los twb tau thaj tsam li ib nyuag hlis ntawd lawm. Nws cia hais rau kuv hais tias, koj tuaj qhib qhov rooj vag nram no rau kuv, es koj tuaj kom kuv pom koj thiab koj pom kuv es seb koj puas nyiam kuv. Kuv hais tias koj nyob qhov twg? Nws hais kuv hais tias kuv nyob nram nej lub rooj vag nram no ne. Kuv hais tias puas tiag mas? Nws hais tias tiag. Nyob rau lub sij hawm no mas twb pib tsaus ntuj lawm. Ntawm peb tsev tuaj mus rau nram peb lub rooj vag mas deb li 50 mev. Kuv hnov dheev hais tias nws tuaj rau nrad lawm xwb ces kuv nplaim tsaus nti mus txog ntua rau nram rooj vag, ua cas sawv tib tug me zoo nraug ntxiag nyob rau sab nraud, hnav tib ce khaub ncaws cob xub ntxiag. Kuv ces xyov ua cas, thaum twg kuv twb muab niag hluas nraug Hmoob Thaib thiab niag hluas nraug kuv xub tham ntawd dua nriag mus rau lub ces kaum roob twg ces kaum hav twg uas kuv twb tsis nco lawm. Kuv cia li ntho nkaus niag hluas nraug Hmoob Lauj no, kuv cia li nyiam ciaj nyiam tuag. Lawv hais tias nyiam ceev taug kev seev ces yog kuv tiag ntag. Kuv nyiam nyiam tas zaj tas zog. Txij ntua ntawd los ces wb txawm pib tham txog txoj kev hlub lawm thiab ntag. Wb sib hlub heev. Kuv tus hluas nraug thib peb no, kuv hlub nws tshaj nws hlub kuv. Nws tuaj nrog kuv pib txoj niag me kev sib hlub, wb sib nyiam ua nkauj ua nraug, tuaj nrog kuv ua tshais ua hmo. Thaum nws tau ua zoo lawm mas lawv sim neej no cov niag hluas nraug uas yuav ntxias yus dab tuav ncuav mas txawj ntxias tshaj plaws li tiag lauj. Yus niam yus txiv nyob rau ntawd los nws yeej ua tus teev tiam ib puas tsav yam tag nrho. Nws tuaj puag tom tsev tuaj mas nws yeej hu hais tias seb xis dab tsi xis dab tsi, mas nws yuav khoom tuaj li lauj. Tuaj txog mas nqa ua nri ua nraw lauj, nqa tuaj tso pawg lug rau ntawm tej npaum nkaus tab laj xwb ntag. Yus niam yus txiv nyob rau ntawd los nws niam hais lus nqee lawm ua tus paub paub cai ntag lauj. Ces thaum no kuv hlub nws lawm lauj, kuv niam thiab kuv txiv nkawd los kuj nyiam nws thiab. Nws tuaj txog mas nrog kuv ua hauj lwm ua tshais ua hmo fab pem fo tsis muaj nqaij los nws caij tsheb nrov voog nplaim tsaus nti mus yuav ib ob lus nqaij los noj ntag. Niam qhov noj ib lus twb tsis tau tag mas twb rov qab mus yuav ib lus los ntxiv thiab. Kuv los kuv muaj siab rau nws tag npaum. Kuv niam thiab kuv txiv los nkawd yeej ntseeg hais tias nws yuav yuav kuv no thiab. Nws hais rau kuv niam thiab kuv txiv rau peb sawv daws hais tias txog rau lub 11 hlis 2016 ces nws yuav yuav kuv, uas yog lub 11 hlis tab tom los yuav txog no ntag. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd los kuj ntseeg, ho kuv los kuj ntseeg. Nws muab hais tau ruaj tau khov tshaj plaws li sim neej no, txiv neej yawg hais lus ces leej twg los yeej ntseeg tag. Ces wb mus qhov twg tsis hais mus deb mus ze los yeej ua ke ntxwb ntxiag nruab hnub hmo ntuj, zaum qhov twg los tuav tes rub rawv. Daj los tsis nco qab txob, deev los tsis nco qab txhawj, muab hais lo lus tag nrho. Yus lub niag dab tuav ncuav ces Lauj Xov muab mauj rau nws, nws txawm yog yuav tuav ncuav nplej tuav ncuav nplaum tuav qos ntoo xwb los yeej Lauj Xov tuav lawm ntag. Ib hnub no txawm yog hais tias nws yuav tuav pes tsawg lwm los yeej cia rau nws tuav lawm xwb ntag. Tuav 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 mas ua rau nws me dauj tuav ncuav mas phib tag nrho, yus me dab tuav ncuav los luag to qab. Yus niam xav tias lub neej tom ntej no ntshe nws yuav yuav yus ntag. Kuv muab kuv lub me cev poj niam mauj hlo rau nws tso mus kev nce toj nqis hav, tawm nraum zoov hnav khaub ncaws xwb, nkag hauv hoob thaum twg ces liab qab xwb. Kuv mas muaj siab tsis muaj siab li, kuv npaj kiag ib ce khaub ncaws ua tshoob rau nws thiab kuv ntag lauj, hais tias lub 11 hlis ntawd wb yuav ua tshoob. Kuv mas npaj puag thaum lub 2 hlis los mus txog ntua rau thaum lub 10 hlis kiag, thiab kuv haj tseem npaj tau ib ce khaub ncaws khub npaj rau kuv thiab nws wb hnav, tag nrho ces yog ob ce khaub ncaws. Ua cas los tau kiag li plaub hlis tom qab xwb, nws sau ntawv kiag rau kuv hais tias, tus hlub, qhia rau koj paub na, koj txhob tu siab. Lub caij lub nyoog yav tag los kuv tau hais rau koj hais tias lub 11 hlis kuv yuav tuaj yuav koj. Tiam sis mas los txog rau hnub no, kuv thov muab nyuv lawj kev cog lus, koj txhob suav, koj muab xav tias yog wb ua si xwb, txhua tsav txhua yam koj los txaus siab, kuv los txaus ntsws. Tsis yog hais tias kuv ntxias koj, tsis yog koj ntxias kuv thiab, koj los nyiam kuv thiab. Tiam sis mas nyob ntawm qhov sib yuav tej zaum kuv tsis yuav koj lawm, vim hais tias kuv twb nrhiav tau koj tus phooj ywg los nyob rau ntawm kuv ib sab kiag lawm. Niaj hnub tam sim no nws nrog koj ua ke nruab nraim, nws zoo nkauj tshaj koj lawm kaum npub npaug, nws muaj lub siab loj siab dav tshaj koj. Wb twb sib paub los mus tau li ib hlis no lawm, nws siab ncaj tshaj koj los lawm deb. Nws siab loj siab ntev, txawj xav, txawj hais lus zoo dua, txawj aus kuv lub siab. Koj yeej zoo txhua tsav txhua yam tag, tiam sis mas koj mas kuv tu qaib sib ncaws los koj hais tias koj tsis nyiam, kuv mus haus dej haus cawv los koj hais tias koj tsis nyiam, kuv mus ua phaib los koj hais tias koj tsis nyiam, kuv mus twv txiaj los koj hais tias koj tsis nyiam, kuv mus saib nyuj sib nraus los koj hais tias koj tsis nyiam. Kuv ua txhua tsav txhua yam li no tsis muaj ib yam koj nyiam, ces nyob li ntawm koj tus kheej ces kuv yuav tsis nyiam, ces koj txhob tu siab mog. Suav hais tias sim neej no wb txoj hmoo tsis txog. Tsis tas li ntawd, koj niam los yog ib tug poj nrauj ua neej tsis kawg coj nej los mus nrhiav txiv tshiab. Tsam ib ntsis koj yuav kuv, koj hmoov phem phem, ces koj yuav mag kuv nrauj. Yog koj tsis xav ua poj nrauj ces txhob tham kuv, txhob yuav kuv. Ces qhia rau koj paub hais tias koj tus me phooj ywg nws zoo tshaj koj lawm ntau na, es kuv tsis yuav koj es koj txhob tu siab. Lub tsiab peb caug los yuav txog no, koj kav tsij ntim zam tawm rooj plaws saib leej twg zoo ces koj kav tsij mus nrhiav lawm, es tshav koj ntuj twg koj kav tsij mus. Nws sau tib co lus mob mob kuv xwb. Niag tsov tom qab niag siab phem no, nws cia li muab kuv block kiag rau hauv Facebook lawm ntag. Yav tag los kuv tus me hluas nraug nyob rau sab Thaib teb muab kuv tso. Thaum nws sau ntawv tuaj rau kuv, kuv nyeem tag nrho mas kuv ntoj txhos caug ntua tes taw ntxeev tag nrho. Tiam sis mas ntsug no yog me ntsug thib peb tseem mob siab tshaj plaws. Kuv nyeem tag nrho nws tsab me ntawv xwb ces kuv ntoj nrov poog khwb rwg ntxim hauv av ntsej muag los av li. Zoo nkaus li cov niag qav uas lawv xuas kav xus tua saum nplawm dej poob los nplaum av ntag. Kuv tuag kiag ib tseg kuv mam li npauj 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 sawv tau los, qaug poj qaug poog zoo nkaus cov neeg qaug dab peg. Chim siab heev lawm lawv. Sim me neej no, tus me viv ncaus, koj thiab kuv wb niaj hnub noj ua ke thiab nyob ua ke, muaj hlob muaj yau, koj li khaub ncaws tsis txaus los kuv nrhiav rau koj, kuv muaj tsis txaus los koj qiv rau kuv hnav, yuav mus txoj kev twg los kuv nim tuav rawv koj tes. Muaj ib qho me nyiaj yuav ib pob qhob noom xwb los ib leeg niam noj ib yam. Kuv niaj hnub tuaj nrog koj pw, koj niaj hnub tuaj nrog kuv nyob. Mus liaj mus teb, mus taj laj los wb niam ua ke ntxwb ntxiag. Ua cas txog rau hnub no koj yuav mus siab phem ntxeev siab tag npaum li no? Koj pom kiag kuv tus hluas nraug es koj cia li tham kiag lawm thiab. Koj lub siab ko ua cas yuav mus lim hiam tag npaum li ntawd, niag viv ncaus siab phem siab dub. Thaum ntej kuv ua phooj ywg nrog koj, kuv twb xav tias koj yog ib tug viv ncaus zoo tshaj plaws rau kuv, es kuv thiaj ua phooj ywg rau koj. Txawm yog muaj kev dag kev ntsais kev npog los koj tsis kam qhia rau leej twg. Muaj hlob muaj yau los wb niam sib pab npog, xav tias koj yuav ua zoo rau kuv. Ua cas txog rau hnub no koj cia li muaj pluaj siab hais tias kuv tus hluas nraug es niam zoo zoo es cia li tham kuv tus hluas nraug, koj cia li mus rhab hlo ceg rau kuv tus hluas nraug, es koj xav li cas? Ua cas yuav mus khib kuv tag npaum li no? Ho kuv niag hluas nraug los cas nws yuav lim hiam tag npaum li ntawd thiab, deev kuv tsis txaus thiab tseem deev kuv tus phooj ywg thiab. Koj deev deev kuv tus phooj ywg tag nrho ces koj ua txwj hais tias tus tod tseem zoo tshaj thiab ces yuav muab kuv tus phooj ywg tso thiab. Koj puas paub hais tias koj ua rau kuv quaj quaj tsis txawj tag, kuv niam thiab kuv txiv lawv tu tu siab tsis txawj tag. Thaum koj tuaj ua zoo rau kuv niam thiab kuv txiv mas koj niam mos muag tshaj plaws lauj. Nplaig mas luav luag luav luag yaim kuv niam thiab kuv txiv qab xiab taws. Ua cas los txog rau hnub no koj ua saib tsis taus peb tsev neeg, koj ua yam zoo nkaus li peb tsis yog neeg muaj siab ntsws. Txawm yog hais tias peb yuav txom nyem nyiaj txiag, txom nyem kav noj kev haus npaum li twg los peb yeej muaj siab muaj ntsws thiab. Yog koj ua rau kuv xwb kuj yuav tsis luaj twg, tiam sis koj tab meeg dag kuv niam thiab kuv txiv. Koj mas nim yuav yuav kuv npaum ub npaum no, yuav thaum lub 11 hlis kom kav tsij npaj tshoob npaj kos. Kuv niam thiab kuv txiv mas nim zoo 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 siab hais tias yuav txog lub tsiab peb caug no ces yuav tau noj tshoob, yuav tau nqaij noj no ntag. Txog thaum kawg ua cas koj cia li ua no rau kuv? Kuv niam thiab kuv txiv nug kuv ces kuv tsis paub teb li cas ces kuv txawm hais tias kuv tsis paub. Kuv tus me hluas nraug Hmoob Lauj, sim neej no kuv hlub koj tshaj plaws. Qhov kuv cem cem koj vim yog kuv khib koj dhau lawm. Koj mus ub mus no, tej thaum kuv tsis yuav koj siab, vim hais tias tej yam koj ua kuv twb tsis nyiam. Koj npaj tso qaib sib ncaws kom kuv nyiam, tso qaib sib ncaws los kom kuv nyiam, haus dej haus cawv los kom kuv nyiam. Es kuv yuav ua cas nyiam ntau tag npaum mas, txhua tsav txhua yam koj twb tsis mus ua qhov zoo. Tsis ua cas mog, hnub no koj tso kuv lawm, koj yuav zoo zoo siab. Tiam sis kuv qhia rau koj paub hais tias kuv mob siab heev lawm. Hauv kuv lub me plab lub plawv lub siab ntsws kub hnyiab tag, lub ntiaj teb no ua ntxeev ua nphau lawm. Koj hais rau kuv hais tias lub tsiab peb caug no kom kuv yeej meem mus nrhiav hluas nraug, tiam sis qhia rau koj paub hais tias kuv nco koj dhau lawm. Ntshe kuv yuav tsis qab siab mus tim tshav pob, ntshe kuv yuav tsis qab siab yuav mus nrhiav hluas nraug lawm. Hauv kuv lub me siab, tej me txaj chaw muab koj ntim puv tag, tej me plab me plawv. Hnub no txawm yog hais tias koj ho pom nws zoo dua kuv lawm los kuv tsis cheem, kuv tsis tav koj kev. Kuv tus phooj ywg muaj hnub nyoog 25 xyoo, ho koj muaj 30 tawm xyoo lawm thiab. Ntseeg siab hais tias neb sib yuav tau, tej zaum neb sib phiv. Kuv nyuam qhuav muaj 17 xyoo yuav mus rau 18 xyoo xwb. Koj thiab kuv wb sib txawm deb, vim kuv tseem yog me nyuam yaus, koj yog neeg laus lawm. Koj yog tus neeg khwv noj khwv haus, tiam dab tiam qhua, kuv tseem yog me nyuam yaus, tsis paub dab tsi. Ces kuv tsis tu siab rau koj mog, tsuas yog hais tias neb sib tau, thov kom neb sib sib hlub, thov lub ntuj pab teb pov, kom neb ua lub neej tshav ntuj nrig xwb. Txawm yog tias hnub no neb tsis tau sib tau, los thov kom neb sib sib hlub xwb, ib leeg txhob tso ib leeg. Es nyob li ntawm kuv tus me nkauj ntsuag no, txoj kev txom nyem, lub neej khaub khaub hlab khaub khaub ntuag, es cia kuv mam li nyob raws kuv txoj hmoo mus li yav tom ntej, seb kuv lub neej ho yuav zoo li cas xwb os mog Hmoob a. Muab hais mas mob mob lub siab kawg nkaus, tiam sis muab hais tau pem ntej pem qab xwb, los thov nej tsoom saib tsoom mloog txhua leej txhua tus ho zam lub txim pub rau kuv ua tus piav thiab. Txoj me dab neeg ces mob mob siab tas zog, tiam sis kuv ho muab piav tau ua tab tau xwb, los thov nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Txog rau lub sij hawm no los kuv kuj thov muab xaus tseg li no, es cia peb mam li pais sib ntsib nyob rau daim tshiab, es kuj tsuas thov kom txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb mog. Es kuj ua tsaug rau tus phauj uas koj tseem muab koj zaj dab neeg tuaj rau kuv piav thiab, kuv muab piav tau pem ntej pem qab xwb, los thov koj ho zam lub txim pub rau kuv thiab mog. Es peb mam li pais sib ntsib nyob rau daim tshiab, es ua tsaug.